Jadi mau lihat tema dihita dangadong be aka masukan taringot tu turpukta ala minggu pertama hita berbahasa Indonesia dari ratapan pasal 3 ayat 19 sampai 26 maulo di bahasa Batak di Dokma adung bindu tolu ayat 10 sia sahat ro di ayat 26. Jadi akadongan maulo di dok andung manang ratapan. Tentunya ini bukan lagi sekedar pergumulan biasa. Ngasada paru kilon na bagason. Nungasada parniahapan na bagas. Molidok andung. Jala di anduk komai marhite songon namarende. Bana julu dihita takas to tabuti mangadung ngati di molodong akka na marujung ngulu akka bahasa nape molo bahasa adung hata Batak manigoring doi nedok macai takas do rupani imas ada paru kilon nebegas situ tu. Jadi kalau kita bawa dalam konteks sekarang bukan pergumulan yang sekedar naik BBM, naik cabai, naik apa, bukan sekedar itu. Mulai dok rupani adung manang ratapan. Dan bagi bangsa Israel pun sebenarnya apa yang terjadi bagi Yerusalem itu adalah pergumulan besar. Kenapa? Karena Yerusalem adalah pride bagi mereka, kebanggaan. Di situ kebanggaan Nina Sida Yerusalem. Jadi kondisi itu yang diperhatikan dan dilihat oleh Jeremia dona manuraton ratapan adung. Kondisi itu yang dia perhatikan membuat bangsa itu sangat menderita. Taruh maju patah hati, hilang harapan, karena memang Yerusalem adalah kebanggaan mereka. Takas do rata botin yang di keluarga pe sifat anak pe tadok sarupa do holong ta tuak ka anak kon di pari anak konon sifat mardikat do hamu adong do nama cegi bangga hok kamu HP na di bangga hom munai dang menjadi apa-apa. Contoh dang magu buat yate dang mangaduk kita rupani odo nama satu bangsa Israel. Jadi bukan sekedar pergumulan biasa ketika Yerusalem dihancurkan dan kondisi kota itu ai ido kebanggaan nasi datang ai ido simbol ni halaki alai dangbe uli Yerusalemi alai diapuli naposo ni debata panurirang Jeremia manasida dang nasodohot ibana marukil dang nasodohot ibana manaon si taunoni imana pe dohot do mangandukon alai so ni dokonnya mangguru nakin bagaimana kita melihat persoalan dinarap ibana rap mangandung dohot bangsui alai di pasahat ibana pakirimon asa unang mago pakirimon nasida jangan hilang harapan asa toktong nasida marningot holong ni rohani debata. Jadi meludong na masa Roma sahalak padita Roma sahalak nama saon misalnya tadok maju hagoran contoh alana nga termasuk sada paru kilon na bagasi Roma padita Roma makatay do amatay Roma amatay mandok mau lihat mamak padita tung sudah pe matutum jabutay alai malua do hami sudi bagasan hahi pasod do hami ba mau lihat ma ditu hatta anggo arta nabui di lului dui nabui di arta na sinari dui berarti dia meton manganduk pe ibana ali adong do di ibana pakiri montuari sugut jalan bangida dengan bahasa ni debata jalan marhapor siaw ni bana aido imana anggo arta nabui di luad dui alai dilihat debata do pe haluaun berarti masih ada harapan pada orang ini.
itu masih bisa disembuhkan. Alai moloro amat tay mandok mamang subinoto apala ahas sogolni rohani Tuhanot tuhami ikon habis masuda jabuna mion subinoto be wapar dalam ngulu sugut ngasingon andung laon berarti amat tahun nunga mate pakirimon di bagasan ibana dohot nunga di suadahun ibana pangurupion ni debata tuari ada neng roh. Jadi berbeda do pangapulion tuna dua. Ikonung bagas do tuna pa dua honon. Agona parjolo inakin idai mana do pelas ni roha mau liate mamang. Malua do pehami. Anggo arta naboi disari doi, naboi dilului. Merespon pergumulan. Nah, jadi no petik sian turpuk tahun mengingat bahwa selalu ada harapan. Saya adong do ikut saya mangulu do pakirimon di hita. Mangingot pangurupion ni debata tuari sogut. Nah, jadi tidak mengenal kamus putus asa. Diapuli jala di pargogoi si Jeremia do bangsoi ingot asini rohani debata. Jadi diberi harapan. Alani do no peting siak kita pakirimonido pengharapan akan hari esok ya harapan yang indah mangulu toktong alai molodung do nakin mate pakirimon dang mangulu pakirimon ba nama pahehehon nunga maul pahehehon ni diturpuk tau diajak duita hombar tu tema ni mingguta dang marpat sohotan asini rohani Tuhani imana taimo pertolongannya tidak pernah terlambat. Toktong lo ro pangurupion. Naim baru. Alani ma iko saya mangulu pakirimon, mangulu pakirimon. Alani unak tapa somal nang sebenarnya tamang anggu huriana mion sodong bion. Pamate pakirimon di. Sebinoto akapungan ina somardalan, pungan osoon. Sebinoto on huriaon. Molo na optimis menghadapi persoalan gimana tang manguluh kepunguan ina bah itaunon mungkin ada kamol ala itu tahun naro ikon duluan nabi do dalam asa manguluh nah, jadi unang pesimis kon optimis do di bagasan asini rohani debata unang tong optimis di bagasan hagogon ni diri sendiri dang mungkin nih alai optimis do di bagasan pangurupion di debata mulut tabering nuang sudah akan masakan nang aka dongan-dongan nakadongata di Facebook di media sosial dia sehira sodong arsak na kan dang adong hamaulun di nguluna akalas ni roha do tapa tuduhon alay ngata hasamal honi marsisak kui sahid nabi ngata hasamal honi dak tapa tudu di jolo na torop arsak ni rohatta alay sasitong na mulo marsak kita tu dia do hitalao hidup Tuhan Yesus tawaran yang indah Roma hamu tuau naluja jalan seorang molo marsak ko tu dia do holau tong tu Yesus mahita ay horan di ibana do hadameon imo ber kami pikiran-pikiran seterpuk tahun unang macohot kita makirim alani asini rohani debata dak kiamat cohot manugunugu jalan masuk-masuk hita oke pinasahat ma tu moderator